Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi jammalal wujuda bi ijadi hadrati sayyidina Muhammadin akramil makhluqin wa arsalahu bil huda wa dinil haqqi rahmatan lil alamin wa nasarahu bil mu'jizati allati a'jazatil kafirin wal munafiqin wal mulhidin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah syahadatan atabawwa'u biha daras solihin wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh an-nabiyyul makin war rasulul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa tabibi arwahina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Hadratul mukarramin wal muhtaramin, para alim ulama, para masyayikh, para asatid, sebutan gaula tak kubasa nyebut asma'na tong persetonga, namun tidak mengurangi rasa hormat betan gaula setijana betan gaula muljaaki dor betan gaula hormati. Akhassul khusus si mulja al-makarram Kiai Haji Nuruddin Nasbullah, sebutan gaula muljaaki dor betan gaula hormati. Tak lupa sahibul bait, sahibul hajah, taretan mursidi sekeluarga, sebutan gaula muljaaki dor betan gaula hormati. Hadirin wal hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, kak-kakak, le-ale, torcakanca sesenasib seperjuangan, sebutan gaula hormati. Hamdan wa syukran wa tamjidan lillah. Puji syukur kita haturkan kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala atas seteja limpahan rahmat, taufik sareng hidayah epon, sampun netot tak etowang dekapetan gaula sareng ajunan seteja, sehingga malam mangken gaula sareng pada panjenengan seteja bisa abul kompol tempat sebarokah dalam rangka memenuhi undangan sahibul bait, taretan mursidi sekeluarga, semalam mangken mot ngai moti beber epon junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga salawat serta salam senantiasa selalu tercurah limpahkan kepada junjungan kita Nabi kita Nabi Muhammad ibni Abdullah, seampun ngangkes ro'abekta beten gaula sarang panjenengan seteja dari alam sepeteng nuju daka alam setera tantoepon galaben bedena ad-dinul Islam. Ajunan seteja tentaretan sepeten gaula amul jaeki, alhamdulillah malam mangken taretan mursidi sekeluarga nampakaki kabungaan sehingga kalaban parengi kecemburan rizki sareng Allah mangken ngabunga kelahiran Gusti Kanjeng Nabi Muhammad
maka tidak akan sia-sia, tidak akan dikecewakan oleh Allah Subhanahu wa taala inalikana seorang hamba ampun bisa ngapunga ngurmat kelahiran nabina ben Allah bebal pabungan ngitunya langkong-langkong pagi pabunga alam akhirat. Kaulai biajunan setuju tantaretan lak melak odi beda alam dunya gak dinto keng sabab bedana pelantara Guste Kanjeng Nabi. Maka dari panika sangatlah pantas ben patut Kanjeng Nabi gak dinto kelahiran epon eka bunga sareng beten kaula setuju sebagai umat epon, karena setuju kapukusan gak dinto terhitung sejauh mana kita asam bunga ke Rasulullah. Maka ku lebih panjenengan setuju gak dinto banyak gawe sampungan termasuk dari ngabunga kelahiran epon Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku lebih ajunan si andik Nabi, ku lebih ajunan andik Nabi si sangat mulja, genteng terak salerana, akhlak ke juga mapan, akhlak ke mapan benih perak gak orang-orang si seneng ke beliau, benih khusus perak orang-orang si cinta ke beliau, bahkan dekat orang-orang si amuso si tak seneng si beci ke beliau. Kanjeng Nabi akhlak ke bakun mapan, terak genteng salerana Kanjeng Nabi Muhammad, mencompok elong hui Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi gak dinto tak butuh katemar langsung terak waktona rajina Gusti Rasulullah ai ce rumah keker sare-sare tu mare tak pangki sampun rabu Rasulullah compok gak dinto pas terak tantretan pas pangki cerum gak dinto. Man Kanjeng Nabi Muhammad gak dinto nyapot orang songkan, Kanjeng Nabi nyapot orang sakit, si sakit langsung beres nikah Kanjeng Nabi. Pita ben kaula bi panjenengan sateja manabi nyapot orang sakit. Biasana manabi daerah Madura katon misami katon sareng Sumenep juga Pamekasan. Manabi tonggela kula bi panjenengan sateja nyapot orang sakit beda dua pak bapak. Saya pertama bada nyapot orang sakit keng entar kok nako arapa buat nate engkau sakit apa, sakit tengah kok berempat hari lah petong hari pas saya nyapot ngocak jeria ginjal buat namanya gitu puruan pas Roma berek nangkok sakit ingat buat nah mate marah tanda mintalah saja don lantaretan ketika lebih ajunan cak kok tak kok menyapot orang songkan. Beri semangat hidup dan kaulah periksa ke dokter, dokter gak dinto bilang sebenarnya kesembuhan itu ada di pasien 75%, 25% ada di obat. Artinya men pasien kok tako tambah ada karena tambah takut tantaretan. Tetap beri semangat hidup. Sekapeng dua beda orang nyapot orang sakit gak dinto ngibe fitnah. Tatang kena sakit arapa buat nanti sakit tabuk kok berempat hari setengah bulan lah marah pas senyapot atanya ndik masalah bentatang kena buat masalah yang ditanyakan bentatang ke tak usah bentatang ke pak bapak ben bini bentaretan ben matua tokar cakacakeun mari tak mari sebenarnya mak antara bentatang ke si urus masalahna sehingga orang sesake seandik sangkaan bagus gara-gara orang senyapot sengiba fitnah pasti benar coba sangka pas ngocak senyapot dia tak burung buat nama ndik masalah bentatang kena buat najari capok seher teti kalero nih kata antaretan teti kalau lebih ajunan menyapot orang sakit beri semangat langkong-langkong doakan nikah lalampa sunnana Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulan dik doa pak bapak bu ibu paring ijazah ban kiai
sapa orang maca doa ria mempas esro pagi ka aing benyak na petong kale se sakit langsung beres debuna kiai kak dinto doana kam abraat wasiban bilam sirahatuhu wa atlaqat aribam mirib qatil lamami petong kali serap aki kaing insyaallah beres setahun sita pungkur kau lendik tamu ka jumpok nyon aing abdina kiai tronyo ona barokah kak dinto ring sepuh sakit kak dinto kiai tak kelar juga lekak ka jede nga usah osong kiai oingki emosaki ban kalau ngakui akwa kam abraat wasiban bilam sirahatuhu wa atlaqat ribam mirrib qatil lamami serap kiba paleman ternyata sampun aing masuk nelpon gaten gaula alhamdulillah kiai reng sepo abdina saya tak bisa ajalan mangken ajalan tibi ka jedeng pon alhamdulillah manter etoro sakina cek ban gaula manter etoro sakina saya engki kiai sakalangkong gak dinto engki olele maare abeli boleh ka compok kau le mikir paling ria minta atambaan aing barokah kau le atanya katina paling sepona pak oleh telok nampun mungkin kiai alhamdulillah jana kau le boh mate kiai ma alhamdulillah engki kau le taporok pak ngucap innalillah tepak alhamdulillah cak temu nila sungucak temu oleh telok nah ana palang ke ni sampean nyaman kelu kiai biasanya menreng sakit bos ngapose iki beberes kelu sampun agak dinto pas mate kiai puru kula tepak ngucap innalillah tu mengucap oleh telok nah pak taporop kula ketika kula panjenengan saya tu jengereng men abek kak dinto saya songkan kita dapat janjina Allah Subhanahu wa taala kak dinto kula bi ajunan insyaallah paringi kamantin makun sareng Allah Subhanahu wa taala dengan syarat ajaran naki kak dinto tantaretan mun pon depak ka ajella soson kiaina soson dukonna mun parlo dari bumi sampai depak ka langit tapi ketika ampun depak ka waktona pakunkeun mate kak dinto tantaretan ketika lebih ajunan acangke ka Rasulullah dalam aba ikut saja napa gerak-gerik kita di setiap hari dan malam keng aba ngirenga sunnana Gusti Kanjengna Nabi. Kau lebih ajunan saja jak pernah peke dari nabina. Anapa? Saya nggak ibarat kak punggaan Kanjeng Nabi Muhammad ni ka punggana. Kau lebih ajunan saja rancak-rancakna. Saya nggak rancak tak oleh lepas tak oleh besa dari pungka. Biasana menrancak lepas apiesa dari fungkana imma ba'yobar wa imma ba'ibuang dan taritan tetapi kalau lebih ajunan kudu sampung terus ke Rasulullah latin parentana Gusti Kanjeng Nabi Muhammad latin parentana Allah Subhanahu wa taala parentana Gusti Kanjeng Nabi Muhammad maka ba'abaan gak dinto hanya ma sampung ke Rasulullah asampung ke Kanjeng Nabi sunnah-sunnah nalakoni ben kak dinto ku lebih panjenengan sateja nalikana istiqomah aba alatin parentana Kanjeng Nabi Muhammad jamin odi alam dunya damai dan terita jamin odi alam dunya rizkina tak kira bosan kak dinto janjina Kanjeng Nabi ada buka dunya ya dunya ukhdumi liman khadamani dunya latin rabat orang-orang si alatin parentana sengkok men orang jadi alatin sunnah-sunnah sengkok parentana sengkok dunya caipun Kanjeng Nabi tabang burui sehingga banyak para ulama kian teritan para kiai karena kontinu istiqomah morok ibu santrena tak letulian istiqomah morok ilang kera rajekena aman nih santai kau tak ngiding para kiai nih kan ngalak jaga tuku mangkat ke Jakarta tada santai jombokna datang rajekena santai tapi Kanjeng Nabi ada bu satrosa wa nabi liman khadamaki dunya papaya men orang-orang nabeng bakna cek ndak dunya tambah eta abang bakna buru cek kendai kak dinto dunya kak dinto sajan ibu dak sajan ibu buru sajan buru tantaretan anapa karena caepon ulama dunya kak dinto persis agak jeng bejengan katinapa jeng bejengan men aba mancing jeng bejengan bade di laok tabeng jeng bejengan ada lauk kenika purui dak lauk tambah tabeng tambah buru tak kira kenda iya ba
Tapi man abek mungkor dari jeng bejengan, arteta tak usah kir-pikir jeng bejengan, tunya tak usah kir-pikir jeng bejengan berde di laut, kita debdek deje, acelen deje. Artena kita mungkor, tak usah mikir tunya. Artena kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, latin parintan Allah, latin parintan Gusti Kanjeng Nabi Muhammad, jeng bejengan na bekal norok dekat orang-orang si alatin parintan Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetiku lebih ajunan berak odi alam tunya berak lako malolo ba malarat baabuan si tetia orang si sempurna, malarat baabuan ngoleh kesempurnaan gak dinto sebeda lako malolo, tak pernah bertakwa kepada Allah, tak pernah alatin parintan Allah ben Kanjeng Nabi Muhammad. Tolos dai pun ring sumenep tantaretan tade caretana beletang ngakan roti pakhunkeun ngakan celot. Ada cari tanah orang cakang panika sogi pakhunkeun kolot. Tolos tak oleh napa celeng beri kata bapak. Tetiko lebih panjenengan cek malolo acenel kalako sampai beda seseorang gak dinton tantaretan mentak alako di keyakinan iktikot mentak alako tak ngakan nikah sekali roraja. Kadang baabaan laki bini ngocak kasih bini lek engkau ben-ben na yulek lakona raja oleh na saare oleh 300.000 bahkan kadang 500.000 tapi arapa yulek ma ingat nyerop plastik sorok serop kembung sorok boleh tak oleh apa sekali yulek pola langkok lambuk sia kabin ben-ben na lopot lek mi lopot adep pola na mi adep dek berek ayo lek nganyarana kabin ngonceng kiai lek engkau adep pada etas kare. Kadang waktunya pernikahannya yang selalu disalahkan, men waktona salat tak bate ekir nikah yang akan mengundang laib. Men kula bi ajunan sateja ampun salat ejege. Men kula bi ajunan sateja ampun alatin barentana Kanjeng Nabi Muhammad. Jamin lakar kula bi ajunan rajekena bener bekal nomtom sampurna dan taritan. Kula carita asa kecek. Waktona kaula mondok pesantren Al-Is'ab. Si kebetulan pondok kaula panika salaf. Tidak ada istilah ijazah kaula tak nabeng es tandaritan. Sampai orang compok nikah manabi daerah Bengkal compok na kaula manabi tak di ijazah es jarang saya bisa angakan ya pun karena es nikah bisa banyak relako. Kadang saya oleh ya ijazah es nikah kudu ngabi es pak empak pak bapak. Napa? Sape, sapeda, sangkol, sabo buru oleh es pak. Kadang nikah es tabeng di pangkat S1, es dongdong, es pluk, es krim sama macam es pun nikah. Waktu nak kaula untuk pesantren alis sampurna Paleman kaula keluarga kaula abinia dapat kacompok dan kaula ring sepuh bini dan kaula nangis. Apa panjenengan ummi mak nangis cek bon kaula mak mular panjenengan iya cong mata nangis anak cek di antara 4 saudara bok na paling lemah bok na paling lemes bok na tak kelar alako bok naman kakakna alako oleh menghasilkan uang tos 50 alekna alako oleh menghasilkan uang kia sampai 200 bok na kelar tantaritanna mun bok na lemes katibi katonna bok na tak kelar alako apa sih kia biaya engkau kan nangis nas tak tangke dina aca-aca kepi jadi ya ke sudar usah sudar dapat abinia ya kita nekuk lako lekak men bini na minta ABC melia bakso minta kamat tuana aja pun aduh jahat ongku tatangke ni kawan jahat pangkempang jera usah sudar lah sudah pak abinia ereken kempang mentandik kalakuan lah cu abinia kareken ring abini tak ada lakona pak bapak kau le tak ambil pusing tan mon pon tandik kalakuan bini na lakoni kan pon lalakon ke nikah kan ningki pak kau le tak ambil pusing tin aja nak kau le ngocak kareng sepuh bini kau le ummi patenang sampean kau le akan membuktikan bahwasannya kau le akan lebih mampu katimbang orang si alako saya buktikan leki umi bon kau le balik pak kau le atangi kau le emot debuna guru dan kau le nak bak naman odi alam tunya nak cek perak mengedepankan akal
cek pera akal pakai ada nah tapi buat dalam di alam dunia ayo buat muraqabah ka Allah Subhanahu wa taala nyon tengah malam karena tengah malam ada budi kul 12 nah malaikat diutus ben Allah kaangku hibur taburan urusan rizki sehusus rizki jadi ya ibeki dak ka orang-orang saya tak tedung ibalik ben golek tandarita malam pateti siang siang pateti malam malam awirit kaulo siang awirit penter tasbih ben kulo ya uleng ben kulo aca-aca boleh tatang ke bapak-bapak jorwa men ustad eka manto tasbih poler wera tasbih naik kakana aja pun kau le reken tujuan kakaju pak makai kau le tak anda kakaju tak siah kau le tenang tinalah tatang ke aca-aca terserah masa bodoh kau le tak pikir-pikir tidak kau le di keyakinan kau le akan sukses kau le mikir bapak di masa orang-orang teti penyerang kepi sibuk si alakwa silahkan alako kau le tak alakwa saya ngareng amain sepak bola kapi semua kesebelasan sepak bola kapi sibuk teti menyerang teti nyerang kapi kau le teti giver aja gak gawang bi beda bola tangkep ben gula plek kan nih kasih nyaman gi menikmati hasilnya teti beda tatang ke alako kapi hasil lai bagi ke gula kan nyaman aja gak gawang gula datang kan nyombok kiai abdi nama gabina anak nyambis ke gula 300 kan nyaman tak ada tiap penyerang gula aja ke gawang aja ada tiap kiper beda bola tangkep ben gula kan odik alam tunya saya penting menikmati hasilnya pada nanik bini kadung berak pikir orang laki asonat cek sakit na yuburum mata kerleng-leng dengan bini pikir tak usah pikir bu pun nikmati hasilnya langsung kan ketika saya kabar lo kau lo mikir terus pun kau lo istiqomah kau lo mau boceng awirit pada akhirnya dari hari ke hari bulan ke bulan bergulir waktu terus berjalan akhirnya kau paringi sukses ban Allah Subhanahu wa taala waktona tatanggena kau lo tak kelar amulot tanteretan beda perak 2 aci compok si amulot muncul kau lo amulot lebih mewah kau lihat bang 2 aci gak dinto sampai takar kau lo nyampeli sampai di waktu tatang kena kau tak kelar meleh mobil kau meleh mobil gak ada kau waktu napa nikah bini terus emas emli aki kia geleng men kau sampai geleng bini na kau bu ibu dari tanah ngadepak ke Kalimungan nah kelu nah mereka sukses kau ramai bangun ipa genteng ipa mapan men kau pada akhirnya tepat na kau maulid ngonceng datang ke asalaman men gaula beda datang ke sinangis asro keten gaula sapurana kiai ten gaula pernah tak salah ocak sapun ka panjenengan bayar apa ya cak ben gaula sapurana kiai ten gaula pernah tak salah ocak ben bini jadi ya ustaz sudar deba abini ayam tak nekuk laku lekak sace naman bini na minta besim lebak so minta ka matuana ternyata kiai mangken si alako tak kacapok nabeng si tak alako debuna tatang ke sampai kaula amain benreng sepuh kaula kabele ten kaula pas aci gak ninto motor karing sepuh laki kaula man amwa kaula ta'ala kuaman bermaji cak pon se bapak ten kaula anapa man cek ringan lek kader lek rahman ke dikasih alako tak kelarem le mobil tak gelem soki-soki beda saya tak alako ustaz sudar jeria kelar mele mobil soki tunya na banyak paman amwa kaula ta'ala kuah mangkana sampean tak usah alako pak ungguan pak tak usah lako enter tasbihna na cu poler sehari samalam sampean pak tasbihna mak ikripas ben sebini sampean baca pon saya pertama talabnal ghina fil mali kau nyari soki dalam harta ternyata harta mensoki sari dengan harta tak kira temu-temu anak bapak karena manusia panika tak gelem mare-mare endik PC 100 juta teroka 200 juta endik 200 juta teroka 500 juta endik 500 juta teroka 1 miliar endik 1 miliar teroka 1 triliun seterusnya tak lemare tamak endik mobil Avanza teroka mobil Xenia Xenia atau Pak Xenia pun mare Xenia teroka Innova mare Innova teroka Fortuner mare Fortuner teroka Pajero mare Pajero teroka Alphard mare Alphard Al-Fatihah mate bas bila pendem etana buru mare tama tak
gelem mare manusia se tamak panikah tamak jaya pun ring pamekasan estona bahasa Arab huruf beuda ta telok eto mim ain eto na kembung mim ma kembung ain na anganga sila kembung dukale ki anganga malolo tak gelem mare manusia tamak si selalu panikah tak gelem mare bahkan Imam Abul Itahiyah berkata dalam situng debu epon wa fi qabdika fit tifli inda miladihi dalilun alal hirsil murakkabi fil hayy dalam mergem pak tepak nak kanak kini di waktu dilahirkan nak kanak kini tanang mergem umur sabulan mergem umur saminggu mergem buka benreng tu anai pa mekar abeli mergem boleh kenika nutua kica orang odik panika tamak rakus dekah angkena sianya matunya pergema kapi tapi napa cai pun tubuna beliau berikutnya wa fi bastiha indal mamati isyaratun ala fanduru anni kharajtu bila syai tapi ketika manusia panika ampun mati tantanetan non lamba lahir ke alam dunya tanang mergem mangkena seanya matunya pergema kabi tapi bila mati tanang mesti mekar kenika berisyarat seakan-akan ngucak kana potona ayo nak foto tantaretan congka cong ping ceping kapi poi kompoi ayo nak buat nanga beseka sengkok engkok lambek lahir ke alam dunya tanang sengkok mergem mangkena seanya matunya pak lekor jam tak pernah engkok istirahat sakale dunya seebung bengi ben sengkok engkok tak kenal lelah engkok tak kenal leso perak dunya seetompok ben sengkok engkok tak kerlopai akan kewajiban sengkok sebagai hamba Allah engkok lopai sia salat lopai sia puasa engkok lopai sia lakwa kebaikan ke Allah engkok lebur dadi musona Allah yuk engkok satya sakse ayo engkok satya abas na engkok satya lamate ya tanang sengkok mekar tandena mobil sengenyer sepeda motor sebanyak sampai 10 pasang emas 100 kilo rumah se megamben semua isi fasilitas rumah se lengkap sasakoni ada di dunia jarang kota ngibaka alam kubur engkok nak nyangola bun terlalu lembar dua segi basengkok mensitung sefokus segi basengkok ka kuburan na sengkok bekal teti pun kepunan swarga tapi men secuba nak iki bagengkok ka kuburan maka cokal curang apoi neraka kuburan na sengkok maka dari jeri anak ayo engkok kala ibarat bak na cek mak tabak odi dalam dunya engkok tak ngiba apa-apa sekali dari dunya jera seipung bengi sengkok pak lekor jam mangka ku lebih ajunan tantaretan cek talawor beabeun cek sampai ekuasai dikendalikan nafsu sehingga ku lebih ajunan odi dalam tunya reng satan mu cokop debuna ulama tuba liman kana aklu amiran wa gawahu asiran ontong ongku orang-orang si akalnya dijadikan sebagai raja tapi hawa nafsuna dijadikan tawanan wa wailul liman kana akluhu asiron wa hawahu amiron palang ongku orang-orang si akalna dijadikan sebagai tawanan tapi hawa nafsuna dijadikan sebagai raja sehingga odi iram tunya tak mau cokop tunya tak ada betesa tunya tak ada tabuna sehingga baabeun dila alako terus capok fitnah natunya lopai si ibadah ada ajunan pun Allah Subhanahu wa taala lopai segalanya abek si alatina perintah Kanjeng Nabi Muhammad ketika ku lebih ajunan dibaringkan Allah deje mireng bere nantinya di alam akhirat akan merasakan penyesalan yang luar biasa pong-pong ku lebih ajunan ngereng abek ki lancar anafas akalbu sebenarnya saben malam ngereng bektena ada ajunan pun Allah di alam tunya cek mak tamak karena menyari soki ning harta tak temu ka emmah debuna Imam Amit Al-Laffaf fawajadnahu fil qanaah ternyata soki gak dinto temu dalam narema dek kapapareng pon Guste Allah menarema bapak bu ibu cukup abek soki di obeng 20.000 menerima kasih 20.000 gak dinto soki abek 20.000 ada cukup teking bu ibu keng cukup teking tahu bah mendu boleh ibu juga teking sape norok lungkulunga pak bapak 20.000 rokok na surya pak keng surya guna pak rokok durno
saya busa tengah oleh telo gentang. Betana apa sih penting ngokos ngebul pada makna. Abok narema ke 10.000 cukup kaya abok. Di obeng samiliat, di obeng 1 triliun, tapi abok tak narema. Terus abok senaritunya saingkeuna abok lopai saya ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Kak dinto si pertama. Sikap yang 2. Talabnal laddat fin ni'am. Kaula nyari nyamanan dalam deueureun, ternyata nyamanna deueureun sare nang deueureun tak temu-temu deubuna Imam Hamid Al-Laffaf. Tak temu ka emmah ternyata fawajadnaha fil badani sahih, ternyata deueureun se nyaman temu nengi badan se sehat, nengi eber se beres. Men eber beres tantaritan benih makanan pokok, tapi pokok makanan masuk kapi. Kulaku kaldu masak masuk, oleh 5 menit rojak masuk, oleh 5 menit soto masuk boleh, oleh 5 menit boleh bakso masuk. Men parlo ben sia jual bakso ekakan sakali. Nika men boten sehat. Do bila sakit bapak soto na agepek, sate na agepek, rojak na agepek. Reng tua tak kertak nemu saya bata bere pola buat nabi ni ya nak. Bocah reng sakit saya bata bere bini ya. Nika pusang bon. Human beres tentaritan kepala kambing masuk, kepala ikan masuk kapi. Parai kepala na sepur kira tak masuk bapak. Human beres sempurna abah. Kak dinto si nomor 2 menyare deueureun nyaman na deueureun. Kak dinto sare ningi boten sehat beres beres temu nyaman na deueureun. Kak dinto si nomor 2. Si nomor 3 terus para sejam nih menipa mari ya, sampai sobu mampu men Pak kita terus sambian kule balik mana si nyaman si bobo berak kok rokokan waduh ngebul wong wakna si bobo berak rokok si atas si kasyo Pak tangki cek pun jobik si kala napa cek kegala cek jobik ke berak naremai bebe terus debuna Imam Hamid Al-Laffaf yang 3 talabnal ilma fi batnin syabi'in fawajadnahu fi batnin jai'in. Kaulah nyari ilmu dalam kabadaan tabu kenyang, ternyata ilmu sare dalam kabadaan tabu kenyang tak temu temu ka emma ilmu, ternyata ilmu temu dalam kabadaan tabu lapar. Ana bapak men kenyang pas lep debuna Imam Ghazali dalam kitab Ihya al-aqlu yuzhibul aqlah. Ngakan kak dinto seringkali menghilangkan terhadap akal bila terlalu kenyang menpak-repak na ngaji kipas nyap-cap Pak benih aing sojana si nyap-cap jail nyap-cap mah teti mangkana menriodona ulama-ulama kuna orang-orang lambek mapan tantaritan caritana kaya dan gaulana lambek nak bode kiai de jeuna Roma ya nak jeria saya ngakana ngantos sale Qur'ane nak bila sale Qur'ane ngakan telo jari berak nak saumpaan ambula tapi nak karamat nak men maca Al-Qur'an tak tepak nak jeria bila ngimami salat Jumat nak siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim walattallin Pak. Bila saya terdeti fujuk astana kantos samangken karamat ring aziara ramai mangken bejana teka yoker eberet bila mate antara orang ziarah ngirengi tak antar lekak ten tak mati men samangken mon orang-orang lambok mapan mangkana kau belum maca dalam situng kitab bodoh ulama gak dintopak 40 hari 40 malam tak ada erna apa sekali. Napa sih deur perak belikir seesep-sep selama 40 hari 40 malam sedo kering tambah sakit punten malah justru tambah sehat punten tak meninggal tambah sehat nyepsep belikir 40 hari 40 malam mik beda saya nyoba sampean mulai leguna berat mak 40 hari mak bulan Ramadan kita pungkor puasa oleh saare ajelen bener-bener laku pun tak kening sapa tatanggena demak kak colok malolo nang kok lapar puasa saja caca malolo
tak betah lapar babon saya kena tak manti makanya kula ngiding jareta Ki Hamid Pasuruan beliau manti tak pati banyak deur ketika pada orang stroke pangapora lesan ngale ka babon na kopeng bilu nyon tampu ka Ki Hamid ka dinto stroke kiai bilu ka dinto lesan oh iya langsung ben Ki Hamid pas tamper pas centar abeli boleh tarik lesan na tantarita bah saya nggak ikan tolak kunam berdering stroke cek tamper pak mentak ngale ka beuna cepleng aja ngajak kau lo nyari areng manti malarat mungkin ke Khalil Bengkalan beliau manti ketika pada orang empon iosong isaba ya junan na ke Khalil tak bisa ajalan arapar ya tu pun ke Khalil empon gak dinto kiai len buleuna ampon si tak bisa ajalan baye pa bermaki berenna nyona tampo bola pas bers debat ajunan kiai iantos ke Khalil Bengkalan langsung ka deulem ngalak pedang eta taa sempon buru sempon langsung berkak pas engak kucing bulle tapi ini ke Khalil Bengkalan ke Khalil Sidugiri lamba ketika digempur ben Belanda ke Khalil Sidugiri tak pati banyak debutan pas langsung ngalak arta napas eserop pas etabur sebagian artak na dadi bom sebagian artak na dadi tentara nikah manti naring lembe laguna ika dinto pas gempur ben Belanda pas sampean ngala artak pak engki dadi kolek wakun pak dadi kaldu kokot kenapa mangken nyari areng manti malarat saya busitung senemua dumak manti ya pak bapak cak bila beda oncengan dengan si raja gari gembur engkel nih kak udik nih kak main nih kak malarat si mantia aduh mangkana pak kau udah pernah kau oncengan di situng daerah panika bodoh jemaah saya telep dengan si raja peteng tengah laju dot kaut saparo karian na beni pereng talam pak pas kuasa tutup lay ya bida cu cek pun jemaah tungan nagaten gaula kak dinto biasa lah kar kiai beni manusia kak dinto pasira kak dinto acin kak dinto aduh ampun tantaretan abah tak betakan lapar tak bisa betan makanya abah-abahan manika tak manti ku lebih ajunan banyak deur makanya cek pun Kanjeng Nabi tak ada debeda sebalik itu kan ibn Allah tak ada debeda sepaling dimurka ban Allah katembeng debeda selalu eposae katembeng debeda tabu selalu eposae kalaban banyak deuran bareng halal bener abu ada halal tapi mentar kerbele dengan tak boleh juga tan saya biasana mucil lekir tep kadalem muntul tas tak baik tan pak timangkan aku lebih ajunan cek pati banyak ada zambi pak istiqomah abu mulai abu awirit nom tom duh cak bila abak kenyang dan taretan awirit temuaden sopu temu tak bisa punten abak sebeda tangkungan malolo seebenta ka Allah kanikmatan tedungan normal tak bisa abak cak kung tangkung kadung tak ada era teluare tangi mapan wirit sekek pak cak kung tangkung pak anapa karena mentanggungan bebeja debuna guru dan gaula nak tika man kadung minta aga Allah kadung aryo doa anak abak nana apuasa zambi awirit minta ke Allah cek tanggungan kadung asila adikana asila ongku debuna kiai arapa nak mentanggungan ria bebeja nak pada ben papaan debuna kiai katipun apa papaan pak bapak kerua tanggungan tak keluar tak gadelem nyol ngonyol nengi bibir berak di budina carita pas pakai pas papaan tak kai teti jagung nangkung apa onyeng lo cuma pasanta maka kuliwi ajunan bakal ngaule kanikmatan disempurna kak dinto tantaretan pasti nomor 4 tolabna rizqa fil ardi fawajadnahu bis sama kaula nyari rizki nengi bumi ternyata kula lewat jalan men rizki esare nengi bumi tak temu pak bapak esare ka emma rizki ternyata rizki temu nengi langit maksudnya pun kati napa kau lebih ajunan nyewa helikopter numpak kapal oga galangi punten pak bapak artena sekocak rizki temu ning langi mendebu-debuna orang aulia orang-orang kona lamba ada buna
Bak nana dalam nyari tunya odi di alam tunya nak cek manolo bera akal yang kedepankan nak. Ayo bak na nyoon ka Allah, bak na muraqabah ka Allah, bak na qiyamul lail tengah malam bak nana. Men bak na tak kelar atani kalan ka bumi, men la bak na tak kelar alandu ka bumi nak, langi lalandu nak ayo nak. Ajab saya foto nak ke dok rem masih alandu alangi ke langi na tengki jauh landu na berak sameter ke dok rem macarana iya landu na bak nana landu na bak na dua tanang bak na tengah malam bak na angka na tengah malam bak na muraqabah ka Allah dem nyendem ka Allah di masa orang-orang sama-sama tidur kapi waktu na orang pada ngerok kapi na ayo bak na nyoon ka Allah subhanahu wa ta'ala maka bak na bakal oleh tu uman rizki dari langit na sehusus bagi daga orang-orang saya tak tedung na men saya tedung tak kira miloris rizki maka dari panika tentara ngiring ambo faktena ka Allah kita pa banyak abok wanita halatin parentana Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Pon apa yang kita harapkan? Pon apa saya harapkan kau lebih ajunan dalam abok panika nuro Gusti Kanjeng Nabi, cinta ke Kanjeng Nabi, maca salawat alaku sunana Kanjeng Nabi, alatini sateja parentana Gusti Kanjeng Nabi. Tada lain kau lebih ajunan teronyo una pertolongan, syafaat, pembelaan Nabi Muhammad kelak pagi ningitina kiamat ketika ku lebih ajunan pada berde dengan alam mahsyar baki tantaretan mentong gele baabeun tantaretan napa si anda lakina mentak keng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad saya ngafeko ku lebih ajunan nyaba pak bapak apek bauna mentak diring delem je laju nyonok-nyonok ka swarga pak bapak tantu tak kira masuk punten pola baabeun ketika tanya aki baki ben malaikat demak kakek masuk surga malaikat sorat-sorat hilang gelu sorat budaya dek malaikat Kanjeng Nabi Muhammad seneku dengan toleh ewan Kanjeng Nabi iya jadi datang umat lambak kete jadi ke perjuangan sengkok lambak kete macam salawat ke sengkok lambak kete ala ko sunnah-sunnah sengkok jadi datang umat ayo masuk surga bareng sengkok seekatako minta iyaku ben Kanjeng Nabi nalikana abe panggil bermalaikat demak abona masuk surga malaikat sorat-sorat Kanjeng Nabi seneku dengan toleh Kanjeng Nabi injak jadi penitang umat kau lebih ajunan silahkan ngakuah kau lendik Nabi nakula Nabi Muhammad lendik Nabi Muhammad silahkan pak bapak siapa saja ngakuah ngiring ya tore seekata kok beabeun takut tak yaku ben Kanjeng Nabi takut tak yang ke ben Kanjeng Nabi pada nabi abeun ngakon di macedi soki roa paman sengkok roa saya mobil lo punya romana tingkat telok roh macam di nasengko man paman ngucak ka kula saya sapan diponakan talpos ngak jeria engko tak pandi diponakan ngak jeria nyelbet ka sengko takut tak yaku babeun tantaretan pun apa yang akan kita andalkan kau lebih ajunan nyabis ke Allah subhanahu wa ta'ala dosa-dosa sebanyak iki penyabis ke Allah kau lebih ajunan napa si andal lagi nak ngandal lagi nak solat duh nakal babeun tantaretan solat terang-rang tak mencekun menrang-rang buan aja raja mensolat menrang-rang ibadah cendur waki tantaretan kau lebih ajunan ngandal lagi na solat cek sopuna kau betok beda sih tak nangkui sakale ngandal lagi na sodako karet ket peto lekor karat cerek na cek beda sumbangan masjid esari saya berengkene sumbangan 500 rupiah cerek babeun nakal babeun si ala ko bagus nah pasti anda lagi nyabis ke Allah subhanahu wa ta'ala tantaretan mentak geng Kanjeng Nabi Muhammad tori gigi Nabi Adam kalaban situng kesalahan dalam kitab Bada'i Zuhur itu buaki bi fardi khati'atin wa bi fardi dzambin minal jannati ukhrijatil baraya fakaifa wa anta tatma'u fi dukhulin ilaiha bil ulufi minal khataya bifardi khotiatin kalaban situng kesalahan wa bifardi dambin ban kalaban situng dosa minal jannati ukhrijatil baraya Nabi Adam keluar dari surga ban Allah
hanya karena satu dosa, hanya karena satu kesalahan. Nabi Adam tak paringaki ada buah khuldi ben Allah, larang ben Allah buah khuldi kasebut sorojak deer ka Nabi Adam, langgar ben Nabi Adam, deer buah khuldi kasebut sehingga Nabi Adam menyebabkan tondung ben Allah, pakaluar ben Allah dari swarga nuju dak alam dunya tantaretan. Fa kaifa wa anta tatma'u fi dukhulin ilaiha, dak remma ku lebih ajunan depak tero pingin masuk ke swarga Allah Subhanahu wa taala, sementara ku lebih ajunan Pak Bapak bil ulufi minal khotoya, beribu-ribu kesalahan yang kita lakukan, beribu-ribu dosa yang kita lakukan dak ajunanipun Allah Subhanahu wa taala. Benih perak situng kesalahan, benih perak situng dosa, tapi aibun dosa saya lakoni ku lebih ajunan satu aja tentaritan. Bayangkan Nabi Adam ketika tondung ben Allah nuju ke alam dunya, Nabi Adam asujud ke Allah abid 300 tahun tak pernah mau ngaksirana dek kalangi karena todus dak ajunanipun Allah Subhanahu wa taala. Sampai Nabi Adam mular, sampai Nabi Adam mular selama 300 tahun abita, sampai aing tengela aing socana Nabi Adam musae dek kacora serandip tantaritan ku lebih ajunan seberibu-ribu dosa yang kita lakukan, beribu-ribu maksiat yang kita lakukan, malah kadang abaan bangga dengan maksiat yang kita lakukan, kadang abak bunga dengan dosa-dosa yang kita lakukan, kita eber sampai dibeberkan kepada orang lain. Apa pengumuman abu ala kotusa tantaritan na'udzubillah mantar ku lebih ajunan ni pasal mata sareng Allah Subhanahu wa taala. Jauh rasana abu-abuan dari kesempurnaan tantaretan, nalika abu-abuan selalu ala ku maksiat tapi abu bangga, abu-abuan nakal saya laku taat, sebada maksiat saya lakoni da ajunanipun Allah. Dunya on sapora atau betantaretan cere ku lebih ajunan tak nurut syahwat, ku lebih ajunan satu-satunya nabi pagi si bisa keletengi ku lebih ajunan cuma di nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaju kering nangis Arabu ya Rasulullah, bersimpuh bertekuk lutut ya ajunan Gusti Kanjeng Nabi Muhammad, keteng alas mular, keteng alas nangis Arabu ya Kanjeng Nabi Muhammad, nyon tolong ka Kanjeng Nabi Muhammad. Nah pana boleh umat se raju tusa akat dia ku lebih ajunan sateja tantaretan, maste ku lebih ajunan nyouna pertolonganna, syafaat pembelaanna Kanjeng Nabi Muhammad pagi ningitina kiamat. Amin Allahumma ya Rasulullah ji'na li ziyarah qasidina nartaji inda rabbil alamina. Kaju kereng nangis kapatena, napa pole umat tepatena, keteng alas nyuun tolong kapatena, napa pole umat serajatusana. Ya Rasulullah ji'na nartaji minka syafa'ah inda rabb ajunan ya Rasulullah, ajunan kakase Allah abdina
ibela karena rajana salah ya Rasul. Nartaji minka syafa'a inda Rabb ajunan mulja torkete dalam satu jepek teh torcukan sangat tengate doa tina syafaate ya Rasul. Lallahi jina ya Allah nyuun depakna sholawat salam abdina de Nabi kakasena sebeda neng i Madinah ya Rasul. Lallahi jina abdina terus syafa'ata terus iya kuwa ummata samuka iman ipekta bila ampun nutup mata ya Rasul. Pagi nalikana kula bi ajunan ampun nyabis da ajunanipun Allah Subhanahu wa taala nalikana beda emah syaratan taretan kula bi ajunan mesti butuh ka pertolongan beda orang perlu na debakeun cedek ke beda orang perlu na debakeun taat te beda orang perlu na debakeun bujilla beda sampai orang kak ditota selem kalaban perlu na
Di waktu itu sudah tidak manfaat lagi harta-harta kita. Di waktu itu sudah tidak manfaat lagi nak foto ku lebih ajunan sateja. Se bapak tak engak ke anak na, se anak ampun tak engak dekaring sepona tantaritan bingung nalika naga dinto siapa yang akan menolong ku lebih ajunan sateja. Engki kak dinto napi na peten kau lebih ajunan sateja. Pagi umat pada berbondong-bondong minta syafaat entar ke Nabi Adam. Ya Abul Bashar, ajunan bapak nana mulusa Nabi Adam, kau lay syafaati Nabi Adam, kan kau lay nyona tolong Nabi Adam, mangken kau lay lapar, pelkak panas tak gelar Nabi Adam. Nah pada buna Nabi Adam, nafsi nafsi ummati, bangsa bangtang umat. Engkau ndik kesalahan kia ga Allah ya risat yang kau itu kan iban Allah tak tuga ka sengkau kati sebelum-sebelumna engkau ndik kesalahan kia ka Allah sapurana umat bangsa bang ya nak bangsa bang cong sampun agak dinto entar kana binno yu entar ka sapa kare berbondong-bondong umat paki entar kana binno ten kau la nyona syafaat panas tak kelar pelkak talebet nabinno ten kau la tolong nabinno sapurana tang umat sengkok di kesalahan kia ke Allah engkau tak bisa nyafaati bekna. Terus mangkat ke Nabi Ibrahim, nafsi nafsi bangsa bangtang umat, entar ke Nabi Musa bangsa bangtang umat. Tak ada si bisa nolong satia sedih nolong bekna. Tak ada semua para nabi tidak bisa menyafaati karena di kesalahan ke Allah Subhanahu wa taala. Enanekan agak dinto terakhir umat baki berbondong-bondong entar ke Kanjeng Nabi Muhammad Kanjeng Nabi Muhammad abdina nyona syafaat ya Rasul abdina panas talebet pelkak tak kuat Kanjeng Nabi ten kau nyona syafaat keajunan waktu para nabi bentai syafaat jawab nafsi nafsi bangsa bangtang umat tapi men Kanjeng Nabi langsung jawab labbaikum labbaikum ya ummati iya tang umat sengkok nyampeteni panggilan beuna sengkok nyampeteni panggilan beuna apa sih minta benang kok bekal nolong dekat beuna tang umat akhirnya Kanjeng Nabi Muhammad pas asojud ning aras kak dinto ngalem Kanjeng Nabi Muhammad kalaben aleman saya tak pernah ialem mensitung orang Kanjeng Nabi ngalem ke Allah Subhanahu wa taala Allah ada bukan Kanjeng Nabi Muhammad irfa ra'saka sal tuto ayo ngak beuna Muhammad apa saya benta beuna sengkok bakal abri dekat beuna Muhammad tak lain ya Allah abdina cuma teronya fa'atana umat abdina ya Allah abdina tak butuh lain ya Allah abdina tak tero kenikmatan lain kecuali abdina mentang umat selamat ya Allah abdina bunga Gusti nyona tolong selamataki umat abdina Gusti. Mangka Kanjeng Nabi Muhammad ketika ampun pagi ampun imbo dan nengi swarga tantaretan tak tenang Kanjeng Nabi tegur ban Allah Muhammad apa fasilitas sekorang nengi swarga Muhammad buat nama kita tenang Muhammad punten Gusti abdina ken ker pikiran ka umat Gusti takut tak salamat umat Gusti abdina terus nolonga umat abdina Muhammad sengkok ngaramaki ka swarga ka para nabi-nabi lain sebelum nabi masuk Muhammad bak masuk ka swarga puru nabi-nabi selain ben sengkok ngaramaki swarga ka umat-umat lain Muhammad sebelum umat tebak masuk gelu umat tebak masuk gelu ka swarga Muhammad puru pas umat-umat selain puru masuk ka swarga na sengkok dibuna Allah Subhanahu wa taala malar manter kalau bi ajunan sateja asar Kanjeng Nabi Muhammad masuk ka swarga Allah Subhanahu wa taala manter kula bi ajunan pagi sampun ada bak ka mahsyar oleh syafaat Nabi Muhammad esoona sampai atamat husnul khotimah sareng rahmat malan manter iman ben Islam kita sampurna kita nya bisa ada ajunan pun Allah Subhanahu wa taala manter eva tepa sareng Allah Subhanahu wa taala saengkeuna kalau bi ajunan mata nabi nganyangu iman ben Islam nalikana abuk mate maka kalau bi ajunan salah satu syarat abuk yako kayang ke umat Kanjeng Nabi Muhammad manakala kalau bi ajunan mati ya nyangu iman ben Islam muka-muka Islam ben iman kita eva tepa sareng Allah Subhanahu wa taala saengkeuna kalau bi ajunan pagi dapat kalam akhirat berada di panji-panji bendera kebesaran Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin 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 ya rabbal alamin ajunan sateja tantaretan sifatan gaula amul jaki mungkin kak dinto si bisa sampai yaki beten gaula korang lebih na beten gaula nyona sapora sesobung batas sepon wabillahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.